بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа Тафсирул Муяссар доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана 62-гӀа аят тӀера деша хьовсур ду вай. إن الذين آمنوا, баккъалла а, ийман диллинчарна а, والذين هادوا, иштта жуьгташна а, والنصارى, насарашна а, والصابئين, сабиинашна а, من آمن بالله واليوم الآخر, царех АллахӀах а, тӀаьхьарчу дийнах а тешна, وعمل صالحا, дика гӀуллакхаш, дика Ӏамалш йинчарна, فلهم أجر عند ربهم, церан Делехь кечйина ял хир ю, ولا خوف عليهم, царна я кхерам хир бац, ولا هم يحزنون, я уьш гӀайгӀане а хир бац. Тафсир. إن المؤمنين من هذه الأمة, баккъалла а, хӀокху умматера муъминех, الذين صدقوا بالله ورسله, АллахӀ а, Цуьнан элчанаш бакъбина болу, وعملوا بشرعه, Цуьнан шарӀаца Ӏамал йина болу. Иштта, والذين كانوا قبل بعثة محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад ваийтале хьалха хилла долу, من الأمم السالفة, къаьмнашна а, من اليهود, жуьгташна а, والنصارى, насарашна а, والصابئين, сабиашна а, وهم قوم باقون على فطرتهم, шайн фитратехь дисина къам ду иза, ولا دين مقرر لهم يتبعونه, тӀаьхьабозуш дин доцуш. هؤلاء جميعا, и лакхахь вай мел бийцинчара, إذا صدقوا الله تصديقا صحيحا خالصا, цӀеначу даггара, нисса а веш АллахӀ цхьаъ вахь, АллахӀах уьш теша а тешахь, АллахӀ цара бакъ вахь, وبيوم البعث والجزاء, нах гӀовттон болу де а, бекхам бийриг хилар цара бакъдахь, وعملوا عملا مرضيا عند الله, АллахӀ реза волуш йолу Ӏамалш цара яхь, فثوابهم ثابت لهم عند ربهم, шеко а йоцуш, церан Далла гергахь а кечйина ял хир ю царна, ولا يصيبهم خوف, кхерам хаалур бац царна, я кхерам богӀур бац цаьрга, على مستقبلهم, тӀейогӀучу хенахь, ولا ندم على ماضيهم, шайн дӀаяханчу хенашкахь хиллачунна дохко бийлар хир дац царна. وأما بعد بعثة محمد صلى الله عليه وسلم, ткъа Мухьаммад ваийтинчул тӀаьхьа, خاتما للنبيين والمرسلين, элчанашха а, пайхамаршха а тӀаьххьарниг хилла волу, إلى الناس كافة, берриг нахе, берриг нахе, элчанашха а, пайхамаршха а тӀаьххьарниг хилла волу Мухьаммад ваийтича, صلى الله عليه وسلم, فلا يقبل الله من أحد دينا, АллахӀа цхьа а цхьаьнгара цхьа а дин къобалдийр долуш дац, غير ما جاء به, цо деанарг бен. وهو الإسلام, ткъа цо деанарг ислам ду. 63-гӀа аят. وإذ أخذنا ميثاقكم, шоьгара чӀагӀо ийцира оха, я وإذ أخذنا ميثاقكم, дагадаийта шайна оха шайгара чӀагӀо эцна йолу хан. ورفعنا فوقكم الطور, шун тӀехула лам кхозийра оха. خذوا ما آتيناكم بقوة, чӀогӀа схьалаца оха шайна делларг аьлла. واذكروا ما فيه, диц ма де цу чохь дерг, لعلكم تتقون, Делах кхера герга ду шу, Делах кхоьруш хилархьама. Цуьнан тафсир. واذكروا يا بني إسرائيل, хӀай Исраилан тӀаьхье, дагадаийта шайна, حين أخذنا العهد المؤكد منكم, оха шоьгара чӀогӀа чӀагӀо эцна йолу хан, بالإيمان بالله, АллахӀе ийман диллийта а, я بالإيمان بالله, АллахӀе ийман дилларна тӀехь, وإفراده بالعبادة, Ӏибадатехь и цхьаъ варна тӀехь. ورفعنا جبل الطور فوقكم, шун тӀехула ТӀур олуш болу лам кхозийра оха. Хьала а айбина, царна тӀехула тӀекхозийна. وقلنا لكم, шун тӀехула и ТӀур лам кхозийна оха элира шоьга: خذوا الكتاب, схьаэца жайна, الذي أعطيناكم, оха шайна делла долу, بجد, доггах а оьцуш, واجتهاد, чӀогӀа а оьцуш. واحفظوه, Ӏалаш де и. ولا تنسوه قولا وعملا, олучуьнгахь, лелочуьнгахь диц ма де иза. كي تتقوني, соьх кхерар дуьхьа а, وتخافوا عقابي, сан Ӏазапах кхерар дуьхьа а. 64-гӀа аят. ثم توليتم من بعد ذلك, цул тӀаьхьа букъ тоьхна дӀадирзира шу цунах. Цул тӀаьхьа букъ тоьхна дӀатесира аша и. Ларде аьлла долуш, шайга делла долу жайна дӀатесира аша. فلولا فضل الله عليكم ورحمته, шух АллахӀан къинхетам а, цуьнан комаьршо а ца хиллехьара, لكنتم من الخاسرين, билггала дакъазбовлучарех хир ма дара шу. Тафсир. ثم خالفتم, цул тӀаьхьа шайга аьлларг дохийра аша, лар ца дира аша. وعصيتم مرة أخرى, юха а цкъа Ӏеса хилира шу АллахӀан. وعصيتم مرة أخرى, юха а Ӏеса хилира шу, بعد أخذ الميثاق, шоьгара АллахӀе ийман дуьллур ду аьлла чӀагӀо эцначул тӀаьхьа. ورفع الجبل, шун тӀехула лам кхозийначул тӀаьхьа. بعد أخذ الميثاق, шоьгара чӀагӀо эцначул тӀаьхьа, ورفع الجبل, шун тӀехула лам кхозийначул тӀаьхьа. كشأنكم دائما, даим аша и деш ма-хиллара, даим шу Ӏеса хуьлуш ма-хиллара, даим шу дуьхьал дуьйлуш ма-хиллара, даим шу ла ца дугӀуш ма-хиллара, ла ца дугӀуш тӀедевлира шу. فلولا فضل الله عليكم, АллахӀа шух комаьршо йина а ца хиллехьара, ورحمته, цо шух къинхетам бина а ца хиллехьара, بالتوبة, шу тоба къобалдарца а, والتجاوز عن خطاياكم, шу къиношна гечдарца а, لصرتم من الخاسرين, дакъазбевллачарех хир ма дара шу, في الدنيا, дуьненахь а, والآخرة, иштта эхартахь а. 66-гӀа аят. ولقد علمتم, дукха шера хаьа шуна. ولقد علمتم, дукха дика бевза шуна, الذين اعتدوا منكم في السبت, шайна юккъера и шота де лар ца деш талхийна берш. فقلنا لهم, ткъа оха элира цаьрга: كونوا قردة خاسئين, цхьаммо а тергал ца деш долу ирча маймалийн сибате дерза шайна, элира оха цаьрга. Тафсир. ولقد علمتم علما مؤكدا, цхьа а шеко йоцуш, билггал хууш ма ду шуна, جريمة أسلافكم, шайн хьалха дӀабаханчара бина болу бохаммий, цара дина долу зуламмий. الذين تجاوزوا حدود الله, АллахӀан дозанаш талха а деш, царна тӀехбийлина болу, ظلما, зуламца а, وبغيا, харцонца а. Маца? حين حرم عليهم الصيد يوم السبت, шота дийнахь шайна чӀерий лецар хьарам динчу хенахь, بذنوبهم, цара летийна долу къинош бахьанехь. ХӀун дира цара? فنصبوا فيه الشباك, оцу хи чу бойнаш а тийсира цара, сетканаш а тийсира цара, وصادوا الحيتان, шайна магийна доцчунехь оцу шота дийнахь чӀерий лийцира цара. Хьажал, ولقد علمتم علما مؤكدا, билггал хууш ма ду шуна, جريمة أسلافكم, шайн хьалха дӀабаханчара бина болу бохам, الذين تجاوزوا حدود الله ظلما وبغيا, харцонца а, зуламца а АллахӀан дозанашшал тӀехбийлина болу. حين حرم عليهم الصيد يوم السبت, цо шайна чӀерий лецар хьарам динчу хенахь, بذنوبهم, шаьш летийна долу къинош бахьанехь. ХӀун дира цара? فنصبوا فيه الشباك, чӀерий леца бойнаш тийсира цара, وصادوا الحيتان, оцу шайна ца магийна долчу шота дийнахь чӀерий а лийцира цара. فقلنا لهم, тӀаккха оха элира цаьрга: كونوا قردة منبوذين, дӀатийсина, цхьаммо а тергал ца деш долу маймалш хила шайна. فصاروا كذلك, оцу маймалийн сибате берза а бирзира уьш. 66-гӀа аят. فجعلناها نكالا, масале Ӏазап дира оха и. Яъни примерный наказание бохург ду-кх иза. فجعلناها نكالا, царна динарг масале Ӏазап дара, لما بين يديها, царна шайна а, وما خلفها, церан тӀаьхьенна а, وموعظة للمتقين, иштта Делах кхоьручарна хьехам бара иза. Хьажал, فجعلناها نكالا, масале Ӏазап дира оха, яъни уьш маймалийн сибате берзабар масале Ӏазап дира оха. Хьанна масал эца цунах? لما بين يديها, царна шайна а цунах масал эца, وما خلفها, церан тӀаьхьенна а цунах масал эца, وموعظة للمتقين, иштта Делах кхоьручарна хьехамна а, Делах кхоьручарна хьехам хилийта а дира оха иза. Тафсир. فجعلنا هذه القرية عبرة. Оцу юьртах масал дира оха, لمن بحضرتها من القرى, цунна гонаха йолчу ярташна. يبلغهم خبرها, цигара хаам шайна тӀекхочуш йолчу ярташна. وما حل بها, цаьрга доьснарг, цаьрга деанарг, царна хилларг шайна тӀекхочуш йолчу ярташна. Иштта وعبرة, масал дира оха цунах, لمن يعمل بعدها مثل تلك الذنوب, царел тӀаьхьа иштта долу къинош лето дагадеанчарна а. وجعلناها تذكرة للصالحين, ткъа дикачу нахана хьехам бира оха иза. وجعلناها تذكرة للصالحين, ткъа дикачу нахана хьехаман метта а хилийтира оха иза. ХӀунда? ليعلموا, царна хаийтархьама, أنهم على الحق, шаьш бакъонна тӀехь хилар а, فيثبتوا عليه, цу тӀехь уьш тӀаккха чӀагӀбалийта а. 67-гӀа аят. وإذ قال موسى لقومه, дагадаийта, Мусас шен къоме аьлла хан: إن الله يأمركم, баккъалла а, АллахӀа омра до шоьга, أن تذبحوا بقرة, еттан урс хьакха. قالوا, жуьгташа элира: أتتخذنا هزوا, ахь хӀун дуьйцу, тхох кхаьрдаш-м вац хир ма ву хьо? قال, Мусас элира: أعوذ بالله, АллахӀ ларвойла-кх со, أن أكون من الجاهلين, жехӀал нахах хиларха. Тафсир. واذكروا يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраилаш, дагадаийта, جناية أسلافكم, шайн хьалха дӀабаханчара дина долу зулам а, бохам а, وكثرة تعنتهم, уьш дукха дуьхьал бийлар а, وجدالهم لموسى, цара Мусаца къийсамаш латтабар а, عليه الصلاة والسلام. Маца? حين قال لهم, цо цаьрга аьллачу хенахь: إن الله يأمركم, баккъалла АллахӀа омра до шоьга, أن تذبحوا بقرة, еттан урс хьакха аьлла. فقالوا مستكبرين, жуьгташа элира куралла еш: أتجعلنا موضعا للسخرية والاستخفاف. Тхох кхаьрдаш, ца вешаш ма вац хьо? Айхьа дуьйцург тхох кхаьрдаш а, тхох ца вешаш дуьйцуш ма дац ахь? فرد عليهم موسى بقوله, ткъа Мусас хӀокху кепара жоп делира царна: أستجير بالله, АллахӀе доьху ас со ларвар, я АллахӀца ларло-кх со, أن أكون من المستهزئين, кхаьрдаш болчарех хиларх. 68-гӀа аят. قالوا, цара элира: ادع لنا ربك, хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, يبين لنا ما هي, етт муха хила беза билгалбе, алий тхуна. يبين لنا ما هي, тхуна етт муха хила беза билгалбе, алий. قال, Мусас элира: إنه يقول, цо боху, яъни Дала боху, إنها بقرة, етт, لا فارض, я къена хила а ца беза, ولا بكر, я эса хила а ца деза. عوان بين ذلك, оцу юккъера хан йолуш хила беза и. إنها بقرة, етт, لا فارض, я къена хила а ца беза, ولا بكر, я эса хила а ца деза. عوان بين ذلك, оцу юккъера хан йолуш хила беза. Кхечу агӀор долу цуьнан маьӀна. إنها بقرة, етт, аша урс хьакха бе безаш болу, لا فارض, къена а бац, ولا بكر, эса а дац. عوان بين ذلك, оцу юккъера хан йолуш хила безаш бу. فافعلوا ما تؤمرون, ткъа хӀинца кхочушде шайга омра динарг. Тафсир. قالوا, цара элира Мусага: ادع لنا ربك, доӀа дехьа тхуна хьайн Деле, يوضح لنا صفة هذه البقرة, оцу еттий сифат, оцу еттий куц тхуна довзийта, алий. فأجابهم, ткъа Мусас жоп делира царна: إن الله يقول لكم, АллахӀа боху шоьга: صفتها, оцу еттий куц, ша и етт, ألا تكون مسنة هرمة, боккха къена хила а ца беза, ولا صغيرة فتية, жима къона хила а ца беза. وإنما هي متوسطة بينهما, оцу шинна юккъерчу барамехь хила беза. فسارعوا, ткъа хӀинца сихо е, إلى امتثال أمر ربكم, шайн Делан омранна муьтӀахь хила. 69-гӀа аят. قالوا, цара элира: ادع لنا ربك, Хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, يبين لنا, тхуна билгалде алий, ما لونها, муьлха басахь хила беза и етт. قال, Мусас элира: إنه يقول, Дала боху, إنها بقرة, ткъа и етт, صفراء فاقع لونها, можа, шен бос сирла а болуш етт хила беза, تسر الناظرين, шега хьоьжуш берш баккхий а беш, цуьнга хьоьжучеран цунах самукъа а долуш. Тафсир. فعادوا إلى جدالهم قائلين. Юха а хӀокху къамелаца къовсаме бевлира уьш. ادع لنا ربك. ДоӀа дехьа тхуна хьайн Деле, يوضح لنا لونها, оцу еттийн бос муха хила беза кхетаде алий, билгалде алий. قال, Мусас жоп делира: إنه يقول, Дала боху, إنها بقرة صفراء شديد الصفرة, иза чӀогӀа можачу басахь етт хила беза. تسر من ينظر إليها, цуьнга хьоьжуш волчун цунах самукъа а долуш. 70-гӀа аят. قالوا, цара элира: ادع لنا ربك, доӀа дехьа тхуна хьайн Деле, يبين لنا, тхуна билгалде алий, ما هي, и етт муха бу, и етт муха хила беза билгалде алий. إن البقر تشابه علينا, и бежанаш дукха хилар бахьана долуш, вовшех тера ма хетало тхуна уьш. وإنا إن شاء الله لمهتدون, нагахь АллахӀан лаахь, нийсачу новкъа нислур ду тхо. Тафсир. قال بنو إسرائيل, бану Исраилаш элира, لموسى, Мусага: ادع لنا ربك, доӀа дехьа тхуна хьайн Деле, يوضح لنا صفات أخرى, оцу еттийн кхин а куцаш билгалде алий, غير ما سبق, кхул хьалха билгалдинарш доцурш а. لأن البقر بهذه الصفات, хӀунда аьлча и дийцина долу куцаш шайгахь долуш долу бежанаш, كثير, дукха ду. فاشتبه علينا ماذا نختار, цундела тхаьш муьлхарг хоржур ду ца хууш, и бежанаш цхьатера хеталуш ду тхуна. وإننا إن شاء الله, баккъалла а, АллахӀан лаахь, لمهتدون إلى البقرة, еттан тӀе нислур ду тхо, المأمور بذبحها, шена урс хьакха аьлла, тхуна тӀедиллина болу. 71-гӀа аят. قال, Мусас элира: إنه يقول, Дала боху, إنها بقرة, и етт, لا ذلول, гӀело йиллина етт хила ца беза, تثير الأرض, латтанаш охуш белхаш дойтуш а, ولا تسقي الحرث, я латтанашна хиш дохкуш белхаш бойтуш а, مسلمة, уьнах цӀена хила а беза и, яъни сакхташ доцуш. لا شية فيها, и шен цхьа бос бозу, кхин йолу кхечу басахь къарзалш йолуш хила а ца беза шена тӀехь. قالوا, цара аьлла тӀаккха: الآن جئت بالحق. ХӀинца довзийти-кх ахь тхуна цунах долу бакъдерг. ХӀинца довзийти-кх ахь тхуна цунах долу ма-дарра бакъдерг. فذبحوها. ТӀаккха урс хьаькхира цара оцу еттан. وما كادوا يفعلون. И ца дан герга уьш хиллашехь а. И ца дан герга хиллашехь а урс хьаькхира цара. Тафсир. قال لهم موسى, Мусас элира цаьрга: إن الله يقول, АллахӀа боху, إنها بقرة, и етт, غير مذللة, гӀело йина етт хила йиш йолуш бац, я غير مذللة, лелийна етт хила безаш бац, للعمل, балхана, في حراثة الأرض للزراعة, ялта де латта охуш а, وغير معدة, иштта кечбина етт хила безаш бац и, للسقي من الساقية, татолашкара ялтанашна хиш дахка. وخالية, цӀена хила безаш бу иза, من العيوب جميعها, дерриг сакхташха. وليس فيها علامة من لون غير لون جلدها. Шен и цхьа бос боцург а кхечу басах меттигаш хила езаш яц цунна тӀехь. قالوا, цара элира тӀаккха: الآن جئت بحقيقة وصف البقرة. Ткъа хӀинца кхоччуш дуьззина дийци-кх ахь оцу еттан куцаш. فاضطروا إلى ذبحها. Оцу еттан урс ца хьаькхча ца бевлира уьш, хьакха дийзира церан, بعد طول المراوغة, бехха къар ца бала гӀиртинчул тӀаьхьа, бехха кӀелхьарбовла гӀиртинчул тӀаьхьа, бехха и ца дан гӀиртинчул тӀаьхьа. وقد قاربوا ألا يفعلوا ذلك. И ца дан герга а ма баханера уьш, لعنادهم, шайн бухахьарал бахьана долуш. وهكذا شددوا, цара и гӀуллакх иштта шайна холчу даьккхира, иштта шайна даздира, فشدد الله عليهم, цара даза мел дий, АллахӀа а даздира и царна. وهكذا شددوا, цара холчу мел доккху, فشدد الله عليهم, АллахӀа а холчу даьккхира царна цуьнан гӀуллакх. Шайн еттан урс хьакха аьлча, муьлхха а цхьа етт хьа а лаьцна, цуьнан урс хьаькхчахьана бовлуш бара уьш. 72-гӀа аят. وإذ قتلتم نفسا. ХӀа, стаг вийра аша. И шолгӀа маьӀна ала мегар ду цигахь. وإذ قتلتم نفسا. Шаьш стаг вийна хан дагаяийта. وإذ قتلتم نفسا, шаьш стаг вийначу хенахь, فادارأتم فيها, иза вовшашна тӀететта дуьйладелира шу. والله مخرج. Амма АллахӀа гучудоккху ما كنتم تكتمون, аша хьулдийриг. Тафсир. واذكروا, дагадаийта шайна, إذ قتلتم نفسا, шаьш стаг вийна, فتنازعتم بشأنها, цунах долчу хьокъехь къийсадала дуьйладелла йолу хан. كل يدفع عن نفسه تهمة القتل, хӀора а и вер бехк шена тӀера дӀатоьттуш вара. والله مخرج, амма АллахӀа гучудоккху ما كنتم تكتمون من قتل القتيل, аша хьулдеш долу и вийнарг вер. 73-гӀа аят. فقلنا, ткъа оха элира: اضربوه ببعضها, цуьнах цхьа дакъа тӀетоха цунна, яъни оцу бийна болчу еттах цхьа меже оцу велла волчу стеган дакъана тӀетоха. فقلنا, оха элира: اضربوه, оцу вийначу стеган дакъана тӀетоха, ببعضها, оцу бийна болчу еттах цхьа меже, цхьа дакъа. كذلك يحيي الله الموتى, цу кеппара денбо-кх АллахӀа белларш. ويريكم آياته, шен Ӏаламаташ гойту шуна. لعلكم تعقلون, шу кхетаме дахкийтархьама. Тафсир. فقلنا, оха элира: اضربوا القتيل, оцу вийначунна тӀетоха, بجزء من هذه البقرة المذبوحة, и шена урс хьаькхна болчу еттан меженех цхьа меже я цуьнан дегӀа тӀера дакъошха цхьа дакъа. فإن الله سيبعثه حيا, тӀаккха АллахӀа и денвина хьалагӀаттор ву шуна. ويخبركم, тӀаккха цу стага шуна дуьйцур ду шуна, عن قاتله, ша вийнарг мила ву. فضربوه ببعضها, ткъа цара оцу еттах цхьа дакъа оцу веллачунна тӀетуьйхира, цуьнан дакъана тӀетуьйхира, فأحياه الله, ткъа АллахӀа и денвира, وأخبر بقاتله, ша хьан вийна цо дийца а дийцира, وأخبر بقاتله, ша вийнарг мила ву цо дийца а дийцира. كذلك يحيي الله الموتى, иштта денбийр бу-кх АллахӀа белларш, يوم القيامة, къематдийнахь. ويريكم, шуна гайта а гойту-кх цо, يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраилаш, معجزاته الدالة على كمال قدرته تعالى, шен ницкъ боккха хилар, буьззина хилар, кхоччуш хилар тӀенисвеш долу муӀжизаташ. ويريكم يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраилаш, АллахӀа шуна гайта а гойту, معجزاته, шен муӀжизаташ, الدالة على كمال قدرته تعالى, шен ницкъ буьззина хилар тӀенисвеш долу. ХӀунда, لكي تتفكروا بعقولكم, шайн хьекъалшца шуьга ойла яйтархьама а, فتمتنعوا عن معاصيه, тӀаккха шу цунна Ӏеса хиларшха юхадовлийтархьама а. 74-гӀа аят. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك. Цул тӀаьхьа шу дегнаш дакъаделира. Цул тӀаьхьа дакъаделира шу дегнаш. فهي كالحجارة, тӀулге тера дӀахӀиттира уьш, أو أشد قسوة, я тӀулгел дакъаделла дӀахӀиттира уьш. إن من الحجارة, ткъа тӀулгашна юккъехь-м дер бу, لما يتفجر منه الأنهار, шайх шовданаш дуьйлуш берш, وإن منها, дера оцу тӀулгашна юккъехь-м бу, لما يشقق, эккха а оьккхий, فيخرج منه الماء, шена юккъера хи охьадогӀуш берш, وإن منها, дера оцу тӀулгашна юккъехь-м бу, لما يهبط من خشية الله, АллахӀах кхерарна лакхенашкара охьа чукерчаш деш цхьаьна. لما يهبط, чукерчаш ду уьш лакхенашкара, من خشية الله, АллахӀах кхерарна. وما الله بغافل عما تعملون, ца хууш вац АллахӀ аша лелориг. Тафсир. ولكنكم لم تنتفعوا بذلك, делахь а, оцу дерригенах пайда ца ийци-кх аша. Пайда ца ийци-кх аша оцу дерригенах. إذ بعد كل هذه المعجزات الخارقة, хӀунда аьлча и дерриге а тамашийна долу муӀжизаташ шайна гиначул тӀаьхьа, اشتدت قلوبكم, шу дегнаш чӀагӀделли-кх, وغلظت, шагделла дӀахӀитти-кх шу дегнаш. فلم ينفذ إليها خير, цхьа а дика шайна чу ца доьдуш. ولم تلن, кӀад ца делли-кх шу дегнаш, أمام الآيات الباهرة, оцу исбаьхьчу Ӏаламаташна хьалха, التي أريتكموها, ас шуна гайтина хилла долу. حتى صارت قلوبكم, цул сов и дегнаш дӀахӀиттий-кх шу, مثل الحجارة الصماء, буто тӀулг санна. وهي في الحقيقة, ткъа ма-дарра аьлча, и шу дегнаш ма أشد منها غلظة, оцу тӀулгел чӀогӀа шагделла ду, чӀагӀделла ду. لأن من الحجارة ما يتسع وينفرج, хӀунда аьлча тӀулгашна юкъахь-м дӀаса а боьде, бата а бетӀе, حتى تنصب منه الماء صبا, шена юккъера гӀорроле хи охьадогӀуш берг бу. فتصير أنهارا جارية, цунна юккъера охьадогӀуш долу хи лелаш долу татолашка а доьрзуш. ومن الحجارة, ткъа оцу тӀулгашна юккъехь-м ما يتصدع فينشق, эккха а оьккхе, فتخرج منه, шеха схьадуьйлуш берш бу, العيون, шовданаш а, والينابيع, хин хьосташ а. ومن الحجارة, ткъа оцу тӀулгашна юккъехь ما يسقط من أعالي الجبال, лаьмнаш буьххьера чу керчадеш ду, من خشية الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀах кхерарна а, وتعظيمه, и ларарна а. وما الله بغافل عما تعملون, АллахӀ ца хууш вац аша лелориг. 73-гӀа аят. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Ткъа уьш шайх тешаре са муха туьсу аша? وقد كان فريق منهم, царех цхьаболчара, يسمعون كلام الله, шайна АллахӀан къамел хезча, ثم يحرفونه, и харцахьа даьккхина хилча. Шайна АллахӀан къамел хезчи, ثم يحرفونه, и харцахьа даьккхина хилча. من بعد ما عقلوه, шайна цуьнан маьӀна девзинчул тӀаьхьа, шаьш цуьнан маьӀнанах кхеттачул тӀаьхьа, وهم يعلمون, шаьш дийриг хуушехь. Цуьнан тафсир. أيها المسلمون, хӀай бусулба нах, أنسيتم أفعال بني إسرائيل, оцу бану Исраилша лелийнарг дицделла шуна? فطمعت نفوسكم, сатуьйсу аша, أن يصدق اليهود بدينكم, оцу жуьгташа шайн дин бакъдаре, оцу жуьгташа шайн дин бакъдаре са муха туьйсу аша? وقد كان علماؤهم, церан Ӏелам нах ма бара, يسمعون كلام الله من التوراة, Таврат чуьра АллахӀан къамел шайна хезча, ثم يحرفونه, и АллахӀан къамел харцахьа дохуш, بصرفه إلى غير معناه الصحيح, цуьнан нийса долу маьӀнан тӀера нийса доцчу маьӀнан тӀе дохуш. بعدما عقلوا حقيقته, шайна цуьнан ма-дарра долуш долу маьӀна девзинчул тӀаьхьа. أو بتحريف ألفاظه, я цу чуьра дешнашийн маьӀнаш харцахьа дохура цара. وهم يعلمون, хууш бара уьш, أنهم يحرفون كلام رب العالمين, Ӏаламийн Делан къамел дуй шаьш харцахьа доккхуш дерг. Харцахьа даккхара цара и, عمدا, хуушехь, وكذبا, шаьш харц боллушехь. Хьажал, وهم يعلمون, хууш бара уьш, أنهم يحرفون كلام رب العالمين, шаьш харцахьа доккхуш дерг Ӏаламийн Делан къамел хилар. عمدا وكذبا, харцонца а, хуушехь а. 76-гӀа аят. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا, ткъа шаьш ийман диллинчарна дуьхьал кхетча, олу цара: آمنا, иймане даьхкина тхо. وإذا خلا بعضهم إلى بعض, амма уьш шаьш бисча, قالوا, оцу жуьгташа олу: أتحدثونهم, ткъа хӀунда дуьйцу аша царна, بما فتح الله عليكم, АллахӀа шайна хаийтинарг, ليحاجوكم به عند ربكم, АллахӀана хьалха хӀиттийча, шайна дуьхьала бало, бух а, шайна дуьхьал дало тоьшалла хилийта а дуьйцуш ду аша царна и хӀума? أفلا تعقلون, баккъалла а муха ца кхета шу оцу балхах? وإذا لقوا الذين آمنوا, ийман диллинчара шаьш дуьхьал кхаьччи, قالوا, цара олу: آمنا, иймане даьхкина тхо. وإذا خلا بعضهم إلى بعض, амма уьш шаьш бисча, قالوا, олу цара: أتحدثونهم, хӀунда дуьйцу аша царна, بما فتح الله عليكم, АллахӀа шайна Товратахь хаийтинарг, ليحاجوكم به عند ربكم, АллахӀана хьалха дӀахӀиттича, шайна дуьхьал бало бух, тоьшалла а хилийта дуьйцуш ду аша и царна? أفلا تعقلون, ткъа ца кхета шу? Муха ца кхета шу оцу балхах? Тафсир. هؤلاء اليهود, оцу жуьгташа, إذا لقوا الذين آمنوا, ийман диллинчарна шаьш дуьхьал кхаьчча, قالوا بلسانهم, шайн меттанашца олуш хилла: آمنا بدينكم, шу динца ийман диллина оха. ورسولكم, иштта шу элчанца ийман диллина оха, المبشر به في التوراة, Товратахь и вогӀур ву аьлла кхаъ баьккхина волу. وإذا خلا بعض هؤلاء المنافقين من اليهود إلى بعض, ткъа оцу жуьгташна юккъера и цхьаболу мунафикъаш вукхаьрций шаьш бисча, قالوا في إنكار, тӀаккха инкарло еш олу цара: أتحدثون المؤمنين, аша муха дуьйцу муъмин-нахана, аша хӀунда дуьйцу муъмин-нахана, بما بين الله لكم في التوراة, АллахӀа шайн Таврат чохь довзийтина долу, من أمر محمد, оцу Мухьаммад балхах дерг. لتكون لهم الحجة عليكم, церан карахь бух, тоьшалла а хилийта дуьйцуш ду аша и царна, عند ربكم, шу Далла хьалха, يوم القيامة, къематдийнахь. أفلا تفقهون, кхета а кхетта, فتحذروا, лар хӀунда ца ло шу оцу балхах? أفلا تفقهون, кхета хӀунда ца кхета шу, فتحذروا, юха ларлуш? 67-гӀа аят. أولا يعلمون أن الله يعلم. Ца хаьа те царна, АллахӀ хууш вуй, ما يسرون, цара хьулдийриг а, وما يعلنون, цара Ӏорадохург а. Тафсир. أيفعلون كل هذه الجرائم ولا يعلمون. И дерриге зуламнаш хаа а ца хууш деш ду цара, أن الله يعلم, АллахӀана хууш хилар. جميع ما يخفونه, шаьш мел хьулдийриг а, къайлакхоьхьург а, وما يظهرونه, шаьш гучу мел доккхург а. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.